tulime täna Tallinnasse, et rääkida Helenaga Teliast, kes on meie lõpetaja, turunduse magistrikraadi omanik ja Telia brändijuht, kelle muuga rääkida sellest, kui äge on meil õppida ja mida ta sai magistrihariduses meil majandusteaduskonnast. Lähme räägime. Minu ootused, kui ma tulin õppima Tartu Ülikooli, olid see, et see on hästi akadeemiline, hästi teaduslik, hästi akadeemiline, kuidagi siuke kuvand on ju. Aga minu ootusi ületas see, et see kõik oli nagu siuke mõnusalt familiaarne selles vaates, et targad inimesed jagasid meiega oma kogemusi, jagasid meiega oma mõtteid ja kes tudengina millest kinni haaras, oli justkui tema enda nagu vaba valik. Sul oli alati võimalus mingi teemaga minna rohkem süvitsi, võtta nööbist kinni, kuule, räägi mulle seda case study lähemalt, on ju. Et ma tundsin, et see kõik on selline vahetu, kõik on nagu samal tasandil, puudub selline õppejõu tudengi hierarhia ja see on nagu kõige chillim. See on asi, mis tänapäeval peaks olema nagu elementaarne, vähemalt turunduses, et seda oli küll, et ma tean, see inimene on selle valdkonna ekspert ja ma saan tema poole pöörduda, ma saan temaga nõu pidada, ma saan temalt küsida. Kui sa praegult mõtled, kas sa tahaksid teha 1 aastaga või 2 aastaga? Ühega, on ju? For sure. Ja kusjuures ma arvan, et sina oleksid ideaalne näide sellisest inimesest, kes oleks võinud teha 1 aastaga. Ehk siis meil on uus 1-aastane magistrikava. Tegelikult meil on mitu tükki neid, aga sina oleksid siis olnud selle turunduse 1-aastase õppekava nii-öelda ideaalne sihtgrupp. See on siis mõeldud sellise loogikaga, et sealt on välja võetud kõik need ained, mis ei ole turundus. Mis sa arvad, mis see kõige olulisem on, mis sa said majandusteaduskonnast turundus õppides? See tervikvaate. Kas sa oled siis digiturundaja, kas sa töötad brändiga, kas sa töötad turunduskampaaniatega, aga see, et saada nagu see tervik, et mida detailsemalt hõlmavad endas siis need teised positsioonid või need teised rollid, milles mina iga päev sees ei ole ja minna süvitsi nagu nende valdkondadega. See oli minu jaoks nagu see võtmeheureka, kui ma selle lõpudiplomi kätte sain, siis ma mõtlesin, et ma saan nüüd palju paremini aru oma tiimiliikmete igapäeva valudest või muredest. Kas oli midagi, mida sa ei saanud sealt? 1,5 aastat oli selline distantsilt videoloengutes osalemine, nii et ma jäin nagu puudust tundma sellest ülikooli vaibist, mis Tartus on tugev. Tallinnas ma seda kogemust ei ole saanud ülikoolis ja selline nagu business poole perspektiiv, kuidas teha B2B turundust. Seal on hoopis teised strateegiad, hoopis teised võtted, hoopis teised lähenemised ja ma arvan, et see on nagu ka praeguste tudengite jaoks hästi väärtuslik, sest et Eesti startupid paljuski nagu teevad B2B äri. Ja seda ma olen õppinud loomulikult nagu töökogemuse käigus juurde, Telias tehakse seda nagu väga lahedalt. Aga B2B on asi, mida võiks katta ära Tartu Ülikool ka. Tegelikult see on täna olemas. Ehk siis meil, ma ütlen, koroonat ei ole, meil on nüüd mitmes aines B2B on sees. Turunduse võti minu meelest ongi see, et sa pead tihtipeale taandama kõik need asjad nii primitiivsele tasandile, inimpsühholoogia, inimkäitumise tasandile ja see kipub meelest ära minema, sest inimesed tahavad näida targad ja teha asju keeruliselt. Aga see on nagu hea, kui teaduspõhiselt sul on nagu võimalik selgitada, et hold your horses, lähtume asjale nagu niimoodi. Selles mõttes ongi hea, et nüüd siis see õppekava, kus sina õppisid turundusfinantsjuhtimine, et me võtsime selle, tegime natukene ümber, võtsime kõik need asjad ära, mis ei olnud seal võib-olla ideaalsed, tegime ta palju paremaks. Aga kas sa oled mõelnud näiteks selle variandi peale, et meil on ka sellised pisikesed ägedad mikrokraadid, mis on sellised 15 EAP-sed ampsud, natuke nagu täiendkoolitus, aga ülikooli tasandil ägedatel teemadel. Mis sa arvad, mida me peaksime tegema, et sa võtaksid sellised 15 EAP-d, väikse ampsu täiendkoolitust? Mis see teema täna oleks? Turundus on nagu üldse selles mõttes nii raske valdkond. Sa võid arvata, et sa oskad seda, aga nagu lihtsalt see areneb nii pagana kiiresti, et sa tegelikult kogu aeg kõik turundajad laveerivad ja leiutavad. Et jah, on põhitõed,
aga lihtsalt see on nii mõjutatav sellest, mis toimub ühiskonnas, mis toimub igapäevaelus, mis on inimeste jaoks fookusteemad maailmas, et sa pead reageerima selles mõttes kõigele. Kui mingid suured bossid ütlesid, et miks sa teed sellise kampaania või miks sa teed sellise kujunduse, no ma räägin sellest, kui ma Kalevis töötasin brändijuhina ja siis ma mõtlesin, pekki, mul on vaja nagu mingit seljatagust ja Tartu Ülikoolil oli ainsana see võimalus. Ja see andis mulle selle seljataguse, mida ma otsisin.